everyone, kardom, khulumbai. Welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Kadokave ta mesen lang kedi, ne sitame mesen lang. Pini video ke kopilo putangte pini ne asapso bojar kori dam. Asapso mane dothu-olo bojar kori dam, konat lo bojar kori dam pulote. Ladak adunghet hala Assam Rifle canteen alongsi bojar kori dam, kosonsi bojar kori dam na. Laso apot nang pilo nangpaklangpo. Dak ne video selamledetlo. Selam long ini longle ne chinine sitame ne bang hadak ke video selamle. Amat hormu kopi pisi kevan ma pusi nangpaklangji pu. Latum banghini ke hedi. Latum ke pilo ne hem asor duty ako pini ta. Chu. Asopi aphan amek chepachanglelo pini ta. Anerlo amek changjidet si non amek pachang pu pulo amek chang pon ke angsong ta lang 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 light hedi. Warm light ta khuli pilo. Lasi ne kopi pisi hadak pen bojar kori ma, kopi hormu si kevan ma, ko-an an ador pensi kelong ma, nangpaklangpo de la, kopi pi ko-an an ador ma hedi hadak pen ke hedi la. Bojar ador pen asap komchet, komchet mane kompik an lasi ne nangpaklangpo de. Nolom ke ne ba amek pachangdun la-an, pachangdun un nangne lo apo vanglo mati di. Apo so amek chepachang loklo non anerlo amek chepachanglo ya. Chalo na. Thek-olo. Mo nangdam, nangdam si ne bang ne amek kechang ne duk dopo. Ahormu ke lahai ke jodi. Lahai angse lo la balting isi lo dak ne nangpaklangpo. Jo, labang ke dorkar nai lo mati di. Van-olo. Paklangpo de. To, pangchengpo nang non ne ke pangcheng ke kopilo nangpaklangpo papreng pulote. Laho, ke dorkar nai ahormu kopilo. Diaper. Labang mate hedi. Kalau la isi. Hini. Anke kethom. Lake pilo bojar ador pen hedi hadak komchet amatsi kethom matlo. A size bang lapen themuchot a size avedet ma hedi. La-an van-o longledetlo pute lapen akethe a size do asonte hedi. Lapen akethe a size do pute van-oji pi alo ma ke non ma ke tinta an van yo. Nening arongpiklo labang mate. Online ador, bojar ador pen ke kom longlok ma hedi. Ning arong-olo ekdom. Jo. Ne ko-an tong dai ne thangta chinine pinlo henta. Dai ko-an an a piece lo, ko-an a piece dolo dak. 21 pence do di. Ta ko-an tong, ne ko-an tong dai ne chinine. Okay, lapu sai bikokpo de paklang tang bang ke ta si biat po. Stop. Anke det pen ne ke la bottle ke theklong te ning doklo pulote vanveklo mati di. Amat hedi laso laso bottle kelang meso lima van la Borosil labong he. Lata isi chovandetlo langme-ong amat ekdom ne ke la bottle ke pangrumo lo mo pen hem asor nangkuchoi po nang la bottle. Na marat ne kelongdun abottle ne kedo la ke-en un-e le pu hedi. Sitame ne bang arloso atum ke amek kelanglo kedo mati di bojar le dam nahok le dam the. Ma labang nening dokhak amat labang evandetlo lata hedi. Dak aketok ador pen ke akekom do ko-an an akekom ma monit nangthanpo de. Lahai hedi. Monit nangthanpo sitame lata ador kompiklo. Ne nangpaklangpo arlo he. Jo. Nening dok ma vandetlo. Lata nening dokhak ma vandetlo. Ning arongpiklo la lang bottle longlok ma he. Nening arongpik ama. Labang ta sai bikokpo ladak. Det pen la balting arlo kopi pilo do isi isi ahormu paklangpo de. Labang ke pilo. Bulb. La current a-bulb hedi, light a-bulb. Kethom vanlo lata ador kom-o ladak ke, ladak ketok pen ador ke hedi. Ko-an lo dak ke 280 mati monit ko-an an ador ma nangthanpo. La kethom vanlo. Dak. Alo. Mate non thanpondet non ma ho, non nangthandet non mate. Mane choklo di. Dak. Diaper ador ke hedi ko-an lo, isi along 175 lo de ladak laso discount kelong he ke ador binong ke 299 mati. Isi along 175 mati, nening arong-olo ne kethom lo mati kevan di 525 le. Nening arongpik anlo kethom lo. Det pen lang abong ta dolang di, lang abong. Lang abong ke, ko-an lo dak ketok ke ho. Lang abong ladak ke 575 mati di, 575 rupees, anke dak ke 402 rupees lo dei la, la lang angbong abang ke. Det pen la bulb ke ho. Bulb ke isi along 120 lo lake bulb ke, ini ke ador ke 280. Det pen ne lake thom van mati di, 362 lo lake laso abang ke. Ini ke hadi la current a bulb ke he, Vishal along ta ador ke kom longlong, Vishal along ta sitame, hadak ke 9 watt, anke la abang, dak abang ke 12 watt mati di, ma lasi kevan lo, ladak ta ador kom lo. Det pen ako kopi ason lo non paklangpo. Non ke kopi ason lo paklangpo, non ke hedi. Non ke la yang thu nangpaklangpo dei ho. Refine. Refine ta. Sunflower oil hedi, dak ador ke an 190. 190 lo dei la ibong along he ador, ladak a price ate ke ladak discount nangpi konat lo. Oh lake. Dak ke 137, 137 avelo laso jangthu te dei. Lahai abong thi-o mati di jangthu ke dorkar he. Arnivang si ekdom jangthu han along ke jangthu han ke dovek titi mati di. Lasi jangthu ta ibong vanlo, dak ke ador ke kom pen liter isi along si jo neli ke. Ne ke ko-an lo. 137 lo, dak ke 190 mati. Det pen next ke kopilo, langthu nang dei. Non abang ke, non ke la, dipai lang ha dei, Mortein. Mortein cockroach killer. Dak ke ador ko-an lo. Ladak ador ke 275 mati di, 275. Anke ladak a discount nangpi ko-an lo. Discount ke lata 136 avelo. Ladak ke 275, dak ke 136 avelo ne. 136 pensi kelonglo la, lata. Ekdom hem kilu ke-ong, so kali hedi kilu pen la meso si ita do mati di, meso si ita thi laso apot pen ap lote lasi. Laso aphan ke la bong thi pen an ador kom ilong longlo, bojar asonte lake 275 ke ne pijokjelo. Next ke la Econo matar masala hedi, dak ke Econo matar masala dak a packet ke ko-an ador, dak ke 70. Ke ladak nephan nangkipi ke 50, la ne hini van mati di, abang 100 le he. La hini le vanlo. Lata ador kom si longlo. Bojar asonte bojar ador si ne nam nangpo, bojar along asonte hadak pen ne 50 rupees lo, isi si long 100 longlo. Lata kopi ko pon ke next ke kopi dolang, langpon thu nang dei next abang ke. Non abang la chana dei ya, la chana ador ladak ke ko-an lo. Dak ke 75 mati di, price binong ke anke ladak nephan nangpi ke. Ko-an lo lata 53 pensi ne kelonglo. 53 pen la longlo lake ehom vet evan ho, hala matar masala abang mati duita labang ke ekta. Pen next kopilo langpon thu nang dei. Non ke ne la kong-er aphan la Himalaya pilo, a shampoo vanpi mati di jo. Lahenlo dei, la kong-er aphan a shampoo. Dak ketok ke 220. La price binong 220 lo mati di, hadak nephan offer nangpi ko-an lo. Lake ador kom thu lake 87 pensi longlo. Lata ne hini van, la isi, det pen la isi hini lo, ladak pilo 87 pensi longlo hini, isi isi long hedi 87 lo. Det pen next ke kopilo. Next ke ako lake baby lotion. Baby lotion la dei lake, labang ke isi long 110 mati di, dak nephan nangpi ko-an lo, 56 lata ne kelong, isi long 56 lo dei lata ne hini van. Okay. Lotion hini abong bihing ma hini vandet hedi. Shampoo ta anta abong the ta anta hini vandetlo. La hini lo. Det pen next ke kopilo. Hand wash, Lifebuoy hand wash ke ko-an lo price ke dak ke 40 rupees isi long, isi a packet long 40 rupees, anke dak nephan nangpi ke. Oh, la kom thu lake 25 rupees pensi nangpi ho nephan isi isi long. La isi. Ko konat ne isi a packet do ho. Hini 25, 25 pensi kelonglo ne la hini ke ha. Ne bojar le nam asonte lahai ke ne ekdom dak ketok ador pensi ne nam nangkokpo, non abang ke hedi. Hadak kenam ma he. Lake adorkom 25 pen longloklo lake. Arnivang si ke-en nang mati recharge sampik. Hadak dolang chot belek aden ma lasi vanronglo Lifebuoy si. Det pen next ke kopilo. Bon kuri kuri. Det pen next ke pilo. Oh. Ne la pilo conditioner chovan. L'Oreal atum. Conditioner isi vanlo ladak ke ador ka-anlo. Dak ke 240, a price binong 240 lo mati dei. Anke dak nephan nangpi ko-anlo isi. Oh, la ta adorkom tu 132 vet nephan hadak ke offer la hadak ke discount hedi 132 lo isi. Lake isi vet ne kevan. Then next ke kopilo. Next ke angko la ta nephan body wash chevan ne la Lux body wash Enver mati dei la chevanlo lake 99 mati ador ne lang de la chini do Enver ma lake 99 hadak nephan nangpi ko-anlo. Oh, la ta hadak ke nephan 54 pensi nangpi. Hala dak ne la body wash ta 54 pen longlo isi vanlo. Lapen next ke kopilo ha. Na, non abang ke yo. Soya sauce ta chovan mentune fried rice ba chow lahai chobonai lote nangkok titi mati dei chomeme titi lasi la hini vanlo ador ke isi isi along 60 60 lo dei la isi isi along pen dak nephan nangpi ke. Oh, ladak ke lake 36 isi along 36 rupees isi along 36 rupees duita vanlo lata. Pen next ke Parle-G, Parle-G biscuit chevan ne, hadak ke ko-anlo 7 rupees. Anke nephan nangpi ko-anlo Parle-G ke. Lake 5 rupees pensi kelong ne. Hadak ke dei biscuit avedet Parle-G lahai homvet lo ma hedi lahai homvet si vanlong cholo puson dei ne chovan ulong ne cholong la. 7 rupees pen 5 rupees longlo la. Lake ho. Pen next ke kopilo. Non abang ke la Colgate charcoal. Lake ador ke 200, anke hadak nephan nangpi ke ko-anlo 120 pensi kelonglo la isi vanlo. Det pen next ke kopilo Wild Stone. Wild Stone, oh, Wild Stone ke la ho. Lake ko-anlo 65 rupees mati dei la isi. Oh, la hem aso angmum chesoi ahut akam vangpo lake 65 anke dak ke isi along, oh, 34 rupees pen lo, la isi vanlo, det pen ako toothpaste, toothpaste lake lalo. Toothpaste hini van mati dei ne lake ko-an 165 isi lo. Anke hadak nephan nangpi ke, oh, 76 pensi kelonglo ne la, 76 pen longlo isi. Det pen next ke la Phuleganti, ko-anlo homphli van, dak ke isi along 10 toka mati dei, dak ke ko-anlo isi along 7 rupees nangpilo lata homphli vanlo. Alom lom et ik dak o mati, lahai ke kenangsot lo. Det pen la hem asor hair cream chevan, lasi la en variety mati dei, la isi along 100 rupees, anke hala dak ke ko-anlo. Isi along 66, la hini vanlo la. Chibit bom dola lang chibit long ponlo. Isi along 66, 100 pen. Anke pilo popcorn, popcorn chovan tinta packet. Ko-anlo isi isi along 30 rupees mati dei. Isi along 30 rupees. Anke dak ke isi along 15 rupees lo la tinta vanlo. 15, 15 pen tinta vanlo. Pen next ke la hodi badam he. Arnune la vanlo. Isi along ko-anlo ador ke 95, ekta packet along 95, anke dak ke alo 100, 133. Isi along lake 195 mati dei, 195 pen 133 along isi vet packet vanlo. Ada dolo next ke anke pilo. Room freshener vanlo. Air freshener. Air freshener dak ke ihom along 54 mati hom ni van. Ke hadak ke isi along 35 lake isi isi ihom hom 35 lo. Hom ni van. Det pen last ke kopilo. Lata chana. Chana vanthu, chana si chor mo si chovan dong lake one, one ko-an lo. Oh, ha, 65 mati di isi lo. Anke ladak ke 38 pen lo ladak ke lo. 8 pen. Okay. La balting ta van. Balting ke 331 mati a, dak ador ketok ke di. Dak ke ko-an lo four, four kiba, 331, four, 137 pensi lo. Ning arong ola brand ke yo Cello. Mepik po lake Cello brand si. Wah. 331 pen. 137. An lo yo. An hormu jodi ador kekom pensi kelong lo, bojar le ne chonam dam asonte ko-an ne lahai ke ladak ador ketok ateng si ne pinangpo ladak la bojar along chonam dam pulote la tame at laso ador lo la langbong lahai kecho hormu puno hedi. Sob ador la ketok ador pensi ne nam nangkokpo. Non abangke ador kekom pensi ne sob van longlo. Lahai la balting sitame ho. La balting ta nening dokpiklo, la oso ape choklo pute alangphan lang apanglo phan lang pangpen pimo avedet iti mati di, lasi alangphan la angko isi abalting evanpilo he. La isi lote alang isi pe chok-ipo, alang achoi peri isi abangke alangphan lang panglo ilongpo. Lahai ta lo jo. Wow, nening sole army ave asonte ne lahai ahormu ador kekom pen long-un-edetlo. La kilu nangphan ke nongve ke nangpathipo. Utpatpik ho ekdom ning siksak meme. Yo. Ke ne damlongle pinang te laso Assam Rifle, pine arlo he damlongle pinang, jatha atum me damlongle mati di, army family ba pine lason at lahai latum a family kali pute damlongle mati di, netum pini kedamlonglo ke hedi, pilo ne hem asor apela angjirpi he, laso atum ala ahe pilo amehai ke army mati di, amat halatum along netum ta kedun ma hedi, hadak pilo Assam Rifle a canteen along pen lahai ahormu chovan longlo. Lasi family along ta army pine lahai dolo pulote hedi, defense amonit dolo pute ko-an eli ta jo longdun mati, ador kekom kekom ahormu pen pu asonte ne ta bojar along chonam nangkokpo. Nening so kedo ajoine pensi ne ta lahai ahormu longlo, nening so aphan ta choro nangkokpo. Thank you lo nening aphan ta, pini netum aphan lahai ador kekom pen ahormu bojar nang ke na pilo nangkepon. Hadak canteen along nangkepon hedi, neke arlo lutle pinlang, pini first lo kelut kedo me so keling samdop ma hedi. Adim ta thepik. Hadak ne video selamledetlo. Ning hang he, mane selam long ne longle ne chinine he sitame ne si hadak video selamledetlo. Lahai ke labang si ekdom nening arongpiklo ho. Lake ekdom ikta pikpik mati di. Non ne ko-an ne nangdunpo. Ning arong memelo, lahai ahormu te ning arong le he, sob ador kekom si long mati di. Lasi pini video ke la-an avelo, to tangte next vlog along le chetong thunang. Bye bye.